Bueno, creo que ya leyeron el título, así que no hace falta que lo explique. Vamos. Edna mode. And O sea, ah, no sé cuál me gusta más, esta o la de Los Increíbles. Quise volver un rato a ver esta, honestamente. Creo que es más impresionante esta. Edna mode. Wow. Ok, voy a pasarla por un momento, ok. Quiero que entiendan mi asombro. Todo se hace con una batería. Una batería. Es todo lo que se necesita. O sea, un tambor y un platillo. Bueno, también un teclado. Y esta cosa que no sé qué sea que también hace ese sonido. Ese. Pero lo que voy es impresionante. O sea. Wow. Mis respetos para estos artistas. Edna mode. And Oh. Edna mode. And Vaya, es que es impresionante que tan solo por un simple tambor ya cambien todas las cosas. O sea, ¿ustedes sabían de esto? Se me hace impresionante los efectos. O sea, yo nunca me los esperé. Yo pensaba que sí eran más de computadora a veces. Pero no, son cosas que tenemos en la casa. O sea, con unos palos andaba haciendo todo. Ah, es impresionante. Eso es arte impresionante. Pero bueno, em, eso creo que ya es todo. Bueno, compártelo, dale like y pues, bueno, todo lo que se supone que debes hacer al momento de que te gusta un video. Y si no te gusta, pues ya, o sea, pásalo y ya, no importa. Comenta si quieres y bueno, creo que no se me ocurre otra cosa más que decir. Bye. ¿Qué onda? Bueno,